tiko na sere a? Raude. Sude mama. Viti FM e kamica qai kaci. Ina, au didi vakadina na vo ni sede qo. Rawa ni o lai volia na kedatou. Daru sa na cakacaka ga ya na ka e rawa ni ceguva na sede lailai qo. E vica qori? Wilika yani, eu. Kua ni lailai nomu vakabauta. Shop and Save daru na curuma. A? Oi, e cava? Ni bula, ni bula, ni bula vinaka mai na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Dua na nomu like, dua na nomu share ena bogi edaidai, e daru sa donumaka tale tu mai na yaua ni botiboti ena bogi ni Lotulevu vinaka nikua. Le dua na qovuqovu, taciqu vinaka vakalevu na sema tu mai, mai Nadi Matintar. Dei ira na girls, boys, Barbie Brokers. Just call me Masalevu, bula vinaka sa, na vakalevu na sema tu mai. Karalaini Lewa ni Beqa, bula vinaka, bula vinaka. Ka yadrava na nomu bula. Na itukutuku oqo e kau tani vei kemuni na matanitu o Viti kei na Viti FM. Na MV Bogi Kei Iko kei Kavetani Mark. Bula vinaka, Hazel Gaunavou. Vakakina vei Sakiusa Vuibeqa, bula vinaka. Kiritia Bulou, Rawaitale, bula vinaka, mai Davuilevu. Seiasi Driti, bula vinaka, bula vinaka kemuni. Vakakina vei Omi Duana, bula vinaka, vakakina vei Melia, and Mateo, Mateo, bula vinaka Tukai. Woo! Josefa na ulumatua. Asa Akira Kurosawa. Karalaini Lewa ni Beqa, bula vinaka. Vakarorogo tu ga yani, Korovuto mai Ba. Taitusi Lomu. Na sere sa lako tu ga yani qo. O kina ya ga me sema mai na sere. O raica tiko ni sa dua tiko na bui ni toa ka vou. Vakabula tale tiko ga ni vei Lautiki Vikatoria, bula vinaka, ni bula vinaka. Veivotai ga e Kia Island, ti. Raki. Bula vinaka nei Marika Biaukula, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Vosiana, mai Delainavesi, ouch. Vakakina vei ADT, bula vinaka, vakarorogo tiko ga yani, na Mind Flight 7 Shangri-La Resort mai Sigatoka. Taito Soso Wale, bula vinaka, me kena mai kina loma ni koro. I Vunivisavu, Lovoni Ovalau, qo ga i Fautua, Niusiladi. Maika Droteni, bula vinaka, bula vinaka Ratu Maika. Alo, loma tu yani, vei kemudou mai Nasau, Korolo mai Viti. Vakakina vei Omi Duana, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina o Elina Tauburu, na tavalequ, tavale vakaukauwa tiko. Josefa na ulumatua, 19 RR. Sefolina Buli, cola vina, nanumi kina matuvale na Buli vakarua. Sose qo na Nukuloa mai Ba. Taito Waqa Vakatoka, dou bula vinaka. Mikaele Wili, dou bula vinaka, me qai nanumi kina kemudou na sose qo na tiko ga qori. Mai Natavo Vuna Taveuni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi edaidai. Dua ga na nomu like, dua na nomu share, nodaru gauna ni botiboti qo. Josefa na ulumatua, naka kaikai. Qo na yaua da dau vakarorogo talanoa lasa kina. Qo sa noda yaua vou, ena veisiga Tusiti, ni sivi na 9 ena 15 na miniti vata kei na siga Lotulevu. Diva, dou bula vinaka, me qai nanumi ga kina me vata ga vei mai Votualevu, Nadi, vei Tinai Nakoci, kei Tinai Buna rau losi tu ga qo ena One Chilo Bar i vale ga. ADT, bula vinaka, me qai nanumi ga kina vei rau na veiwatini o Abby kei Adi, Losana, Roko, rau vakarorogo tiko mai. Halfway Lawaqa. Sevu Lutumailagi, bula vinaka, me qai nanumi ga kina na koro vakaturaga i Narabulu. Marika Beukula, so se qo na tiko ga qori mai Nausori, o Ju, o Sami, Saimoni, o Mak ga, ena vuku ni veinanumi tiko ena bogi nikua, e. Vakakina vei Josefa Naulumatua, o Ege dua laina na sere e vakadua. Sera Naibosa, dou bula vinaka. E vinaka vakalevu na noda yaua ni botiboti ena Salika Kabarega qo na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kati. Sa da donumaka tale tiko ga mai ena bogi vinaka nikua. E yaua tiko ni noda botiboti qo ena vuku ni vakarorogo talanoa lasa. Vakabula tiko yani qo na vei Sera Naibosa. Dou bula vinaka mai Bypass Vuda mai Lautoka, Viliame Ligaqaqa. E bula vinaka Rokotau, vinaka vakalevu na sema tiko mai. E sa taki ga vakasisi na e vei kemuni ena bogi nikua. Vilitati Qumivutia, dou bula vinaka. Na so se qo na tiko ga mai qori mai Navuloa mai Bureta Volau. Isa le. Vilitati Qumivutia. Sa loloma tale tu ga yani vei ira kece na gone yalewa ni Bureta era tu i na nomudou mata so se qo na qori, e. Vakakina vei Rupeni ena Kalevu, bula vinaka, bula vinaka tamaqu. Sa buto ga qori na raisi. Ihi. Bula vinaka, bula vinaka. Tubuna ga, tubuna, dou bula vinaka. Me kena na mitala tu ga yani kina qori vei Damu, Damu, bula vinaka. Sema tu ga yani loma ni koro na Talai-ra, Dawasamu, Tailevu. Vakabibi ga na vuvale, na top line, tamai Joji, kei tamai Drodro, kei Damudamu, ena bogi nikua. Mikaele Wili, bula vinaka taciqu. Vinaka na noda yaua ni botiboti qo, vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas, celebrating 90 years ena bogi vinaka nikua. Rawa ni bau mai rogovaki tu kina e dua na noda italanoa lasa ena wase ni gauna vinaka qo ena bogi nikua. Noda italanoa lasa ena bogi edaidai, oqo me baleta tiko ga na e dua na cauravou ena kila vinaka tiko ga qori o Ratu Viliame Ligaqaqa. Qo e dua na cauravou, cauravou ga mai na koro vei keitou. Ena gauna sa vakayacori kina qo na veimasulaki ena gauna ni Siga Tabu ni gone ka dau tu na kena veiulutaga eso era dau biu. Na gauna sa biu mai kina na nona ulutaga na cauravou oqo, sa mai maroroya sara toka yani o koya, sa tekivu me sa vulica, cavuqaqataka tu na veika me baleta na nona qaqa ni masu. Ulutaga ni veimasulaki, nodratou itavi na cauravou oqo, oya me na veimasulaki sara ga ni kena masulaki na veikoronivuli lotu kece ena noda vanua. Ena gauna me sa lai Siga Tabu kina ni gone me ra sa tekivu, tekivu na masu, na masu ni tekivu, lako sara na sere, lako sara na sere ni tacake. Na gauna me sa yacova mai kina na gauna ni veimasulaki, na gauna bibi duadua ena part ni lotu ena loma ni dua na siga ni Turaga. Sa gauna sara me ratou sa curu yani kina na cauravou, me ratou sa lai masu sara, me ratou veimasulaka na veikoronivuli lotu kece ena noda Viti ya. Na gauna sara ga me sa lai oti mai kina o rau na rua me sa nona turn ni masu na cauravou oqo e dau tu mai na Uluvatu. Gauna sara ga me masu kina, drau sa rabo qai, drau qai tekivu na nomudrau masu qori. Me tekivu ga me qori mai Delkusa, na veikoronivuli lotu kece e Viti qo e Suva, ena wasewase qo e Naceva, sa kauta sobu, me sa gole sobu ki na muaira, na nona sa tekivu masulaka yani o koya na veikoronivuli lotu kece ni Wesele e Viti kei Rotuma, me sa masulaka na cauravou oqo. Ena gauna sara ga me sa lai masulaka tu yani kina o koya me sa lai yaco sara ga mai Ba. Kemuni na Turaga, ni qai bau nanuma tale ga na koronivuli lotu mai Ba. Nona vatu ya na lewe ni vavakoso era galu tu era veicuvari ga. Sa ia cake kina o koya. Nanuma tiko na koronivuli lotu mai Ba. Oya na cava beka, so beka vei kemuni sa na kila tiko, e? Ia, ena noda italanoa ena bogi vinaka nikua, ena nona sa qo na Wesley College mai Ba, qai nona sa vamatamatana vinaka sara, vamatamatana vinaka na nona masu, qai biuta o koya. Masulaka tale ga vei kemuni na Western Union mai Ba. Oya na noda talanoa lasa ena bogi vinaka nikua, biu tu na Wesley College mai Ba, qai mai biuta tale yani o koya e dua na Western Union mai Ba. Oya na vuku ni veimasulaki ni caka tiko na gauna ni dau vulici vakavinaka kina na veika me baleta na masu mai dua tale na vanua e veigoleyaki tiko kina na cauravou oqo. Era noda italanoa lasa vakavinaka kina vakalevu vei Punjas, celebrating 90 years ena vuku ni noda program oqo. Eda mai tiko kina ena bogi vinaka nikua na wase ni gauna ni Botiboti, e. Sema tiko ga na noda vakabula qori vei Adi Dalivalu, bula vinaka, me kena nanumi ga kina gunu yaqona tiko ga qori Tagitagi Tavua, o Nei, o Na, Mana, Samu, Bulou, o Adi, e. Nancy Mata Waqa, bula vinaka, vakina vei Soi Matai, bula vinaka, me nanumi kina lewe ni koro o Namalata Kubulau mai Bua. Undite Sirilo, bula, bula vinaka. Josefa Naulumatua, vata ga vei Ra Eggs, qai Vuna Taveuni. Adi Asenaca Nalagi, bula vinaka. Sempet Somari, bula vinaka. Nina Morel, bula vinaka. Mark, kia ora, kia ora, kia ora Nina. Veinanumi vei koya na marama ni Kadavu o Leini Sokikek. Koya na tirana ni Kadavu o Wameli. Loma, kia ora, veinanumi vei koya na marama ni Kadavu o Leini Sokikek, koya na tirana ni Kadavu o Wamenli. Loloma tale vei kemudrau Nina Morel, loloma tale tu ga ni vei Wamenli ena bogi vinaka nikua, e. Vakakina vei Paula Navunivere, bula vinaka. Me qai nanumi ga ni kina mai Vatiaka, mai Ba. Just call me Masau Levu, bula vinaka Yasa. Nanumi ga ni kina qori vei iratou na tiko mai Narere, marama Tevita, Nani kei Navi. Vakabibi ga vei Ruci ni sa yacova na yabaki dua. Happy first birthday, Ruci. Qo ga i Cunningham Stage 1. Bill Tarai Ratu, dou bula vinaka vei kemudou ga na squad qori e 359. Mai Namurka i Australia, e Melbourne, qo ga o Vili Mone Tarai Ratu. E Bis ga Nadrogivalu. Oi. Kati, kati, kati. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei iratou mai Kani, mai Rokara. Bis ga Nadrogivalu, vinaka vakalevu na vu ni soso yaqona. Eri Maseu, bula vinaka. Josefa Ulumatua. Sobo, baci dredre tu o Josefa Ulumatua. Ane Digitaki, bula vinaka, cola vinaka Saweni Lautoka. Omi Duana, me qai nanumi ga ni kina. Me ratou nanumi mai kina mai na koro, Naqia, Wainibuka, Tevita Nasau, bula vinaka, bula vinaka. Meli mai Sema, bula vinaka. Bula vinaka, me qai nanumi ga kina vei Akuila, Puna, Ju, Tawa, qo ga i Delaivadra. Vakabula tale tiko ga qori vei Nina Morel. Ia, turaga ni Kadavu o Amanli. Sa loloma tale vei koya, e? Vakakina qai nanumi keitou mai Semesa, Waisea, Seka, Bis. Veinanumi tu yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Josefa Raulumatua, bula manaka. Hey, Sempet Somari, thank you for joining us this afternoon. Hey, Miriam Prasad, Josefa Draunimumu, bula vinaka, bula vinaka tavale. Bula ni ga yani o Tabalejo, vakanuinui re tu yani na qaravi tavi. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Vakanuinui vinaka tu yani vei small bro. Ena nona sema tale tu ga mai na bogi nikua. Josefa Raulumatua, e Andrua. Nina Morel, kei koya na marama ni Kadavu tiko mai Mel Ozi. E Leini Soki. E Leini Soki, vakanuinui vinaka tale tu ga yani, e? Josefa Naulumatua kei marama Dreus, Vabakewa tiko, e? Marika Biaukula, nanumi ga yani kina mai Bulia, Ono, Kadavu. Jaine and Mia Navukula, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori vei Asinaca Jaine, se Jane, kei Nemia Nawave, vakabibi tiko vei nodrau bro, e Mosi Navato, veivata tiko ga yani qori, Roberta, Maria e Lawaqa, e. Omi Duana, Waia, we, se dredre ga komi. Vilitati Qumitia, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori, so se yaqona tiko, Sanaila Sakiusa, Cakavoivoi tiko, noqu nei Eta, e. Josefa Naulumatua, Bati Gepo, sobo, Tevita Nasau, ai. Alelia Eka, ni bula vinaka, veinanumi tu ga yani mai Moala, loma ni bai ni koronivuli e Ralete Primary. Sa re, ti, a yawa, a yawa. Omi Duana, bula vinaka, Western Union for you. Kati. Johnny Awa, bula vinaka, bula re, bula sia. Tomasi Rakaua, bula vinaka, bula vinaka. Sala Buna, bula vinaka. Watai ga i Lau Settlement Ra, e. Na Isua Toka, sa dou bula vinaka. Me kei na nanumi tu ga yani kina qori na marama ni Navoci Nadi, caka tu ga qo na gunu yaqona ni oti na rai koro mai dua na bilo. Isa, vinaka vakalevu. Viro Tux, rau dou sere lakia. Memsi Naqarase, dou bula vinaka, me kei na nanumi ga yani kina qori vei tavale Lani, Nene, Salaga kei ira na gone e soso na Viti Yasawa. Tino Steri, vinaka vakalevu na sema tale tu ga yani, loloma tale ga yani vei kemuni. Waise. Sa veinanumi tale tu ga yani qori vei kemudou kece na lala qori vei Ben Mataiwalu. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena bogi nikua. Vakakina vei Josefa Naulumatua, Roto Red Dot, sere votai vei iratou kece, Asis dou bula, dou bula na turaga. Sobo. Soqo vaka Tupou, Tukana Bose ni yasana, me keirau nanumi ga na yadra toka qo vei Trumat e Denarau Bypass ena bogi nikua, e. Mai Navakai. Damudamu, bula vinaka, me kei nanumi ga kina vei kemudou na vidividi tu ga qori mai Nataleirao. Nataleira. O Eremasi, Maciu, Dewala, Rauqe, vakabibi ga vei Mirini ni Avona, nanuma sara tiko vakalevu. Teta e Avuvatu, bula vinaka. Abo Waqatabu, dou bula vinaka, loloma tu yani Luvu ina matanisiga, road qori Makoi, vale vei Ratu, e. Oi, vakanuinui vinaka tale tu ga yani Abo, vakakina vei Miliana Disianuga, Disianuga. Bula vinaka tau, qo ga mai Cunningham, Suva. Kua ni leqa, kua ni leqa. Woo! Bula vinaka Bets. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena bogi nikua. A yawa na tekiteki. Sala Buna, bula vinaka, nanumi tale tu ga yani kina qori mai Lau Settlement, Ra. Vakakina vei Augustine Mete, mai Grand KK, Alex Tagica, bula vinaka Environment Team, mai na Namosi Joint Venture, mai na Bill, Modo, o Mandeo, kei Alex, Josefa Naulumatua, Amusa Ati. Tinai Junior, Qaranivalu, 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 kerea na sere vakarautaki tu qori, me qai nanumi ga kina vei ira na lewe ni koro e Luvu, Navuaka, Dawasamu, Tailevu, vakabibi ga vei iratou na vuvale na Vunivesi, vei na nodratou rosi o Ecelina, e. Naitadra, bula vinaka, nanuma vinaka tale tu me qai nanumi tale tu yani kina qori vei tavalequ tiko ga qori Matanisiga Place, Saki Sarasau. E, vinaka vakalevu Sesoni, Sabera, vakanuinui vinaka tale tu ga yani Ana, ena qori o Toginiwa, bula vinaka, mai Waivaka, mai Namosi. Mosese Flood King, Tui Nadave, bula vinaka. Qeqa ni tara valenilotu, na bogi vinaka nikua mai Malolo, e. Vakabula tale tu ga yani qori vei Marika Biaukula, o Ju Sami, Saimoni, mai Nausori ena bogi edaidai. Mateo Peniasi, ena nanumi ga yani kina qori, votai ga vei Pu, e. Laisia Sacaucau, e, bula vinaka tau. Josefa Naulumatua, votai vei Next Electorist, good vibes. Ben Matiwalu, bula vinaka, me qai nanumi ga kina qori vei Miki, Meme, Ina, Mesa, Marika, kei Lo, e. Josefa Naulumatua, dou bula vinaka tale ga Wesley, Cakau Seraki, bula vinaka mai Seqaqa, mai Macuata, Miau, sa bula Siaviro. Vusi ni Wailala Bells, bula vinaka Tupou Tukana, o Bose ni Yasana, kua ni leqa mutu wawa tiko, mataka mutu qai nanumi atu. Tiko e Suva Waqa, bula vinaka, vakakina vei Mateo Peniasi, dou nanumi ga yani kina o Cama kei Mateo Sabeto Nadi. Vulex Junior, Cavailagi, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei iratou na CRFG, Sabeto Nadi, Tupou Tukana, Bose ni Yasana, dou bula vinaka, me nanumi ga kina na staff ni Trumart e Denarau Bypass kei kemudrau ga na yadra toka ga qori e Denarau Trumart, e. Ain Digitaki se Ane Digitaki, me nanumi ga ni kina qori na marama kece ni Bavu Wainadroga, e. Vusu ni Wailala Bells, vinaka vakalevu naita, vinaka. Lavenia Cakacaka, bula vinaka, nanumi o tamai Voki, tinai Voki, Voki, Talei kei Tadu ena Koroi Road e Sawani, Naitasiri, e. Vinaka vakalevu Bells, se Bells, Vusu ni Wailala, ena sema tale tu mai ena bogi vinaka nikua. Mai cava i kea na noda rogo italanoa lasa na Botiboti, vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas celebrating 90 years, ena vuku ni nona veitokoni ena bogi vinaka nikua, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda kece ena bogi edaidai, nuitaki ni na marautaki tiko na itavi eda qarava, vaka kina ena noda veisemati tale tu ga ena wase ni gauna oqo, e. Da vakarau vakanamata yani oqo ena vuku ni aua ni vakasavuba. Biuta mai na nomu veinanumi, daru veinanumi tu yani kina. Messenger ga ni Viti FM, like-taka rawa, daru veinanumi tu kina ena bogi nikua. Me yacova yani na siga mai na macawa mai qo, ena vuku ni noda aua tale ni Botiboti ena siga Tusiti. Na itokani.